Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sehat, kembali saya Bunda Mia akan berbagi tips kecantikan dan kesehatan untuk sahabat sehat. Hari ini Bunda akan berbagi tips bagaimana cara mengobati batuk. Ingat, batuk itu ada dua macam, batuk yang berdahak dan batuk yang tidak berdahak. Yang akan Bunda bagikan tipsnya adalah bagaimana cara mengatasi atau mengobati batuk kering, batuk yang tidak berdahak. Simak videonya, jangan lupa like, subscribe, dan share videonya apabila memang info ini bermanfaat untuk sahabat sehat. Simak selengkapnya. Salam sehat. Sahabat sehat, sirih merupakan salah satu tanaman herbal yang sangat berkhasiat dan banyak sekali khasiat yang bisa kita manfaatkan dari daun sirih ini. Daun sirih mengandung antiseptik yang sangat tinggi, anti-inflamasi dan juga pendingin kulit. Khasiatnya tidak terbatas di permukaan tubuh saja, tapi apabila dikonsumsi pun air rebusan sirih ini bermanfaat untuk organ tubuh kita. Baik sahabat sehat, kita akan coba mulai bagaimana cara mengobati batuk kering dengan menggunakan godokan sirih ini. Jadi ini resep adalah resep dari ibu saya almarhum. Ketika ayah saya terserang batuk, ayah tidak pernah meminta ibu untuk membelikan obat ke warung ataupun minta berobat ke dokter. Beliau cukup meminta untuk dibikinkan ramuan buatan ibu. Jadi saya akan berbagi juga tipsnya untuk sahabat sehat. Sahabat sehat, siapkan 10 lembar daun sirih, 10 lembar. Jadi ini kenapa sih harus banyak? Karena ini untuk dikonsumsi atau disiapkan untuk 1 hari gitu. Pagi, siang, dan malam diminumnya. 10 lembar daun sirih, kemudian ditambah dengan gula batu sekitar 3 butir. Sahabat sehat bisa mendapatkan gula batu ini di supermarket ataupun di pasar tradisional. Ini banyak. Biasanya kalau di pasar itu yang menjualnya itu tukang rampe. Lalu kedua bahan tersebut dimasukkan ke dalam panci yang sudah berisi sekitar 3 gelas air. Kemudian bahan-bahan tersebut tinggal direbus, dididihkan sampai benar-benar mendidih, sampai benar-benar daunnya layu dan berubah warna. Ini tandanya sudah siap untuk diminum. Diminum alangkah baiknya dalam keadaan dingin. Jadi sudah dingin ya baru diminum. Supaya apa? Supaya berasa sensasinya, berasa dinginnya. Oke sahabat sehat, lakukan 3 kali 1 hari selama batuk belum sembuh. Demikian sahabat sehat, tips Bunda kali ini. Semoga bermanfaat untuk sahabat sehat. Salam sehat.